Yüzüne tükürsem tükürüğüme yazık. Eline bulaşan onca Alp'in kanıyla kıldan ince, kılıçtan keskin sırattan nasıl geçeceksin? Yazık. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Onca kardeşinin kanına girerken onlara Allah'ın rahmetinden bir yudum vermedin. Şehadet getirmelerine de müsaade etmedin. Değdi mi? Ha? Yiğit olaydın da benim karşıma çıkaydın. Kılıcınla bana hesap soraydın. Maşallah derdim. Kanımı akıtsaydın eline sağlık derdim. Peki sen ne yaptın? Yazık. Yarın talimhanede idam edeceğim seni. Haberin ola. Nöbetçi. Bir seccade verin buna. İçinde biraz Allah korkusu kaldıysa namazını kılsın. Allah'ım, ben ne yaptım böyle? Ne yaptım? Bunun sebebi kimdir Ulu Bilge? Bunu kendine itiraf ettiğin vakit için huzur bulacak. Noyan yenildi. Bunu sen de biliyorsun. Çolak bir keçi çobanı onu yendi. Gelen var.